Ҫак кунсенче Оренбург облаҫӗнче Атӑлҫи уй кунӗ 2014 ял хуҫалӑх форумӗ иртет. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пырать. Программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Ен делегаци Оренбургра ял хуҫалӑх техникин куравӗпе паллашрӗ. Выльӑх-чӗрлӗх тытӑмӗнчи ҫитӗнӳсене, ял хуҫалӑх ҫимӗҫӗсене пахаларӗ. Ял хуҫалӑх куравӗнче Чӑваш Республики те хӑйӗн экспозицине тӑратнӑ. Унта агропромышленноҫ комплексӗ ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлессине, ҫӗре биологи хӑйне евӗрлӗхне шута илсе пӑхнине, инвестицисем хывассине мала хунине кӑтартнӑ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ен республикӑра туса илнӗ продукципе те паллаштарчӗ. Хамӑр республикӑри ун пек уй кунӗсем эпир кашни ҫулах ирттеретпӗр. Но кунта калас килет, эпир килнӗ 10 ял хуҫалӑх предприяти ертӳҫисем вӗсем дилерсемпе кунта калаҫаҫ. Вот калас килет, Джон Дир техника пирӗн нумай усӑ кураҫ республикӑра. Паян тата виҫӗ посевной агрегат туяма тесе лайӑх скидка параҫ тесе шантарчӗҫ пире. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра пирӗн ҫӗнӗ виҫӗ агрегат республикӑра пулать. Республика делегацийӗ ял хуҫалӑхне аталантарас ыйтупа ирттерекен канашлӑва та хутшӑнчӗ. Унта Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Николай Федоров тата Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич та хутшӑнчӗҫ. Аграри секторне аталантарасси, ял хуҫалӑхри предприятисене вӑй илме ҫӑмӑллатнӑ кредитсем парасси, ялта ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлесси. Канашлура тӗп ыйтусем ҫаксем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.